Dihpang mare buga na goi yen mat ra ai byin yan mungshawa ni hte mare wunawng komiti kanu kawa ni hpe shiga magam dap lit hkam kaw nna sa du kawan ai ten, mare masha ni a yak hkak ai lam ni hte hkam sha lam ni hpe san htai galaw da lu ai lamang hpe mu lu na re. Mai sa arang gaw, anhte Dihpang mare masha ni gaw htinggaw 160, 70 ram gaw bai du wa sai re. Arang gaw anhte mare na hta nga yang gaw, anhte ndai htam masum kaw na, htam lahkawng ram gaw bai wa nga shajang sai re. Mare masha ni gaw ya yawng rang gaw 500, 600 grup yin ram gaw rai sai. Anhte ya hpyen yen bai du wa ai kaw na gaw, anhte dum nta ni mung tsawmra mi hkyen za mat ai. Rang gaw ya anhte ndai mare, Dihpang Yau mare lawk nga ai, dai gaw ya maning, anhte hpyen majan ai majaw, htinggaw tsawmra mi, kanoi, htinggaw 27 ram dang gaw na re, dai ram gaw, anhte nta, ndai pala ni hpa ni hkra ai, malawng mat ai, n mai rawng ai madang ram rai nga, ndai ram dang gaw tsawmra mi, ndai machyu pala hkra mat ai lam nga ai, rai timung, malu masha mung ya nkau mi bai du wa ni gaw, malu masha mung yak ai, tsawmra mi yak ai, ya hpyen yen gaw mung, malu masha n lu na bai wa ni mung lawm ai, dai daw ni mung nga mali ai ngu. Tsi rung gaw ya anhte ginwang kaw na ndai tsi gawk jahkrat ya magam gun, sara num ni marai mali, tsi gawk gaw lu da sai. Rai timung, anhte ndai tsi gawk sara gaw grai na gaw masan n sa shi ai. Ya nang mare baw de tsi rung galaw na nga na gaw masing gaw yaw da nga ma ai. Ya gaw anhte hpaji jawng ni gaw garum hpyi nna, maning hkan e sarama ni nga ai dum nta gaw bai garam rai na, ndai mai byin ai kun na anhte mung sha ni a matu anhte ndai tsi rung tsi jaw gawk hkam jalam de shang na hparan hprang ai magam bungli hpaw galaw taw nga ai ngu. Ndai gaw kakoi se htu ai bungli gaw ya anhte sara sarama ni mung ya she, ya shata mi jan shan rai shi ai rang gaw, shanhte mung ndai shakut sa wa na nga na gaw shiga na lu ai. Shanhte mung ndai kakoi se ni hpa ni lu htu hkra nga na gaw, ndai seng nga ai asuya ni hpang de matut mahkai nna gaw, galaw shajang wa na nga na gaw shiga gaw na lu ga ai. Anhte ndai, ya na ndai HIV ndai si tuk sha ni gaw, nga ai nga na gaw shiga na lu ai. Rang gaw anhte mung ya mung, nang gaw anhte mare shanglawt wunawng komiti nnan shan rai shi rai nga yang, anhte jahpan hta lam ni gaw grai n lu galaw shi ai, shiga ni hpa ni na ai, ndai laiza, tsi rung kaba de tuk sha nga na mung, ndai shiga ni hpe gaw, grai na hpring hpring tsup tsup gaw, grai n lu hta ta shi ga ai ngu. Anhte mare kaw gaw lai wa sai ten hta gaw, anhte Myen hpang kata kaw rai shaloi gaw, anhte ram ram ngu na ram gaw, nkau mi kaw nga lai wa sai. Rai timung, anhte Wunpawng Mungdan Shanglawt asuya bai maden up hkang ai ten hta gaw, anhte ndai ginjaw kaw na ma e, namhpan shamyit masing hte rai na, anhte galaw nga ai hte maren, anhte ram ram gaw hkoi sai sai ga re. Mare buga kaw gaw anhte jawng mung grai ra ahkyak nga ai jawng gaw, ya maning lai wa sai ten gaw, anhte dum nta, htinggaw masum na dum nta ni shap rai na, ma ni hpe sharin mat wa ai, rai yang ya anhte seng ai, anhte KIO asuya kaw mung jawng gaw tang da sai re ai. Rai timung, anhte ya gara hku rai wa na re n chye shi ai. Dai ni mung anhte nta ni hpa ni mung na shap na masing bai nga ra wa na nhten ngu da na teng, shana anhte komiti ni mung bawng ai, bawng na ya gaw, jawng hpe bai, jawng dingsa hpe bai gram na kun, shing n rai yang anhte yayi sau mahtang i, ndai gan, jawng mahtang bai gap na kun ngu ndai, tsang hte tsang anhte mung, komiti ni hku na mung, bawngban jahkrup ai lam ni, mayak ni gaw ndai ni rai nga ga ai ngu. Mare buga dum nta de bai du wa ai ten hta, mare bai gaw gap let tinang a dum nta htingra ni hkyen jasan let, dum nta gaw gap ai lam hte kambau magam bungli ni grai shakut galaw hpang nga sai re. Hpyen kru yan ai kaw na tinang a mare buga rai nga ai, Dihpang mare buga de bai du wa sai, mare na kanu kana jan a myi ru myi tsang lam hte kamsha lam hpe ya na zawn tsun dan ai re. Shan yan naw kaw na bai du wa gaw ya, shata mi pyi grai n du shi ai, ngu lai wa sai, mashata praw 10 ya shani hta, dum nta hta bai du wa lam rai nga ai. Shan yan ai gaw, anhte Nawng Hkying Kyem B ngu ai, jaw buga ni a lanawn lakawn ai hpyen yen kata kaw anhte tabak buga hpung masha ni htinggaw shi tup sa shanu let, htinggaw shi tup bai wa sai re. Dum nta gaw bai du wa ahkying aten hta hten sa ai sha mung n rai, anhte ni hpyen yen garai n yen shi kaw na i, anhte gaw nga taw nga ai aten hta e ndai zawn e dum nta ni hten sa mat wa, n mai nga mat wa, majan ni nau laja lana byin wa a majaw hpyen koi hpyen yen de rai mat wa rai timung, anhte hten sa mat sai dum nta de n wa sha hpyen koi hpyen yen gaw anhte prat tup nga na matu mung n mai byin ai i, dai majaw, bai lu gaw gap la hkra hten sa mat sai dum nta de bai wa lam re. Ya, ndai i, ya anhte shalawt da ai gaiwang kaw bai wa mu mada ahkying aten hta gaw ndai zawn na, kani nanghpam hte seng ai, tsa chyaru hte seng ai mung anhte dai ram wa mi n wa mu mada hku rai nga. Rai timung, lai wa sai ahkying aten hta anhte buga gaw sharawt nga na bai wa ahkying aten hta gaw anhte tabak ginra hta, kani nanghpam ngu gaw ram ram sawng let, mare masha, kawa la n nga, wa ja wa ngan n nga, ndai kani nanghpam kaw mana maka hkrat sum mat wa lam hpe mu mada rai timung, anhte ya hpa mi nga timung, anhte ndai zawn na, mungdan a magam hpe up nga KIA, KIO asuya kaw na mung, ndai zawn na anhte hpe lam madun lam woi ai mare komiti ni hkum na mung, mai kaja hku na anhte ndai komiti ni hte ta gindun ai na magam bungli ni galaw marang e ndai zawn na grai yak hkak ai lam ni, ndai nanghpam lu nhtoi grai acha lam ni hpe gaw n wa mu mada shi ai hku re ai, ngu ya wa aten hta gaw. Majan a majaw shaning dan na hpyen koi yen ra mat ai, tabak mare buga masha ni gaw, tinang dang di dang dep ai daram, mare buga hte dum nta ni hpe, jasan jaseng ram lajang ai lam ni galaw nga sai re. Shanhte hta, dai hkau tu dang ai lam lalaw nga ai hte, dum nna la lu sai. Tabak mare buga masha ni a matu, jawm akyu hpyi karum shingtau la na hpe, kamhpa nga ga ai. Wunpawng anau ni yawng hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn ga.